Joto no aini khaphang ni khlum bai yaphaih ou. Tini nang buskang wo srai srai khe ang sa ye khnari ni choungmo le. Tini Dolai Tripura taoh sarui ni khupo se bo khe, Monu thana ni bsing yo Jarul Sora hing ye naima zaga wo drugs phanai, akhe nungnai, drugs chánai, drugs lanai rao joto rom ye tini hospital wo thanng ye test rao check rao khe ongbo ye joma bo brang no khrouhba mai yag ou bo drugs bo, bo doka hospital ni doctor hahmo wo bahcha tongnaiha, akhe kutai kroi, akhe tre brang ni loge tre tongnai rao bo joto rao, aboro bahchapai ye tongnai rao joto brang no mai yag ye rom ye tuibi ya ha. Abo ni khe brang no thana ni ching yo joto brouh bai khe rom ye tini yo hospital wo tinang ye test khe ye yakgu paisa wo khe brang no uchih ha thana wo tinang yagphi ha. Bodei khe se tini Dolai Mongang Toimari wo, Monu Ghat hing ye naima zaga wo bodei khe mai ye tong ou. Akhe khakchang ha nang Rajaha ni Khupo channel bai krung ye tongphi di, uchih ha nang tre video kta kta nuhsao phi nai, 19 days le nang nuhsao ya ong ye thanng ha, akhe taoh buskang le uchih ha continue nang nuhsao phi nai, akhe bo ni loge wo tre keha, Hachouh ni TV, abo no pho nang subscribe khe khna nai ni baoh panda kabo phi ou, nang joto suh khupor nangmo ri ya nai ni baoh panda bo channel bai krung.